Karibu mwenye Ansar Abdurrahman. Karibu. hatru, almarhum Murida Kabuli, Ashekh Murida Kabuli, wadjau iho ndo handuza Ashekh, Sheikh Hamzikiri, wadjau wazika ndo walona nda mwando wa masa, umze watru, ala صلاة وسلام الله على طه رسول الله. Ye mwana ikayao, mtsuka wa ise barnamaji, kaini usengeleye, banga mdo kosu kwa leo, kwa haku haku. Tafadhali. Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. علماءنا الأجلاء، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة والسيادة، أعضاء السلك الدبلوماسي، ضيوفنا الأكارم، آباءنا الأعزاء، أيها الأخ الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركات. تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت على الأرض لألبستها سندسا وحريرا، ولو اختلطت بماء البحر لجعلت الملح الأجاج عذبا فراتا سلسبيلا. تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل الأنبياء وخط في اللوح ما يشاء، وخلق أرضا وسماء، وجمعنا في هذا المساء. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أطهر قلب وجسد، خير من صلى لله وتعبد وقام وتهجد، نبينا محمد بن عبد الله، حث على الزواج ورغب به قائلا: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. إدراك منه صلى الله عليه وسلم لحقيقة البشرية، مبينا أنه مباهي من الأمم يوم القيامة. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن لله تعبد. أما بعد، مرحبا بكم بيننا، أهلا بمن جاء ليكمل بهجتنا ويؤنس قلوبنا ويفرح أفئدتنا، أهلا بما لا يكتمل سعادتنا من غير وجودهم. أهلا بكم وألف سهلا. نرحب بكم ضيوفنا الكرام ترحيبا يليق بمقامكم الرفيع، ونقدر اهتمامكم بتلبية دعوتنا لحضور هذه المناسبة الميمونة، وهي مناسبة زواج السيد العروس عبده قاسم مع قرة عينه بنت الشيخ المرحوم علي مشامي، حفظهما الله تعالى ورزقهما أياما هنية وسعيدة. أيها الحفل الكريم، نبدأ برنامجنا هذا بخير البدايات، آيات عطرات من كتاب رب البريات، يلقيها علينا القارئ عبد الكبير عبده يعقوب. قال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. آيات. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. اللهم يسر لنا حفظ القرآن وتلاوته، واجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وأحزاننا. والآن نستمع إلى كلمة الوعظ والإرشاد مع سماحة الأستاذ عبد الرؤوف أحمد، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الصادق الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين، وعلى من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Watukufu wa Uislamu, mahala wote, ngamomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yatukuzeni, Mwenyezi Mungu yajaliye mke watu wa Mwenyezi Mungu wasulihifu, mke miongoni mwa wamika yao, uamrishiwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikawa araziwa huishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu, haripveha utumashe na mshafishie. Kabla harijaja, Mwenyezi Mungu hamwambia ye maswahaba wahahe, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Mwenyezi Mungu hambia malaika wahahe, kwa yo khalifa, utumashe na mshansi, ne khalifa uwo ndasi wanadamu. Eba ni bali tuma siri kwa upewa alifanye. Kwa upewa utumashe na mshansi, mkeshilekeze, mkeshikipawi, mkeshangalie, shitimenye, heni namna yomfikiria. Yo nde mana kwe malaika wa Mwenyezi Mungu washangaya, wakati Mwenyezi Mungu yawambia zako hizo, haka wakawona kinyume. Nizo ikayao, ndo rawewa nizo, utumashe na mshansi. Yo nde mana kwe wambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Mirongozi iyo ngaromezao janibu mbili. Ijanibu ya izo rawewa mwizo, nende kabu ngaye malaika, ngaromezao ye kinyume ya izo ikao rawewa mwizo, ikao zifanya, yao karikatekeleza ikao rawewa mwizo. Harumwa aya miwaji, Mwenyezi Mungu rambiyo si wanadamu, isha tsongeza ya riumba. Kadjarambiya namna mbili, harambiya namna ndzima basi. Harambiya ukaya, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mimi ndjaumba ye madjini ne wanadamu. Objectif zinji, izo ndo zokaya wala wazona abudiye naye. Apvasa beki yaho, sasa Mwenyezi Mungu aeshe. Wandru wadogo huduma. Wandru wadogo huduma. Hama Musa Abu Umair. Wakati yarumwa ni Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, yamruma Madina, hamnika mission, hamwambia izo yende yafanye. Pvahe Musa, wakati ikao ndo yafanya ye mission yahe, hadjozo mwa Mwenyezi, hadjozo mwa Mtrume, hadja hafanya rapport, hamwonesa Mtrume, ukaya hatekeleza ye mission yende ya mwiyo. Ye mission yende nini? Ndo ufanya haina jitihada zontsi pia, hata haina dawa uliyo ne mwana wa Madina, Usilamu udjia harumwa dawa lilo, wakati Yesu anayaliza, hadja hadja mwambia Mtrume, kaya ina mission ifanyishiha, kapvatsi dawa harumwa dawa ya Madina, illa bi kalimatu la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, indjia harumwa dawa lilo. Pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjuo, ezilio, nezakaya, nezidjo kahudja, nezitsiyo, zitsodjo paro hudja, ngezidjo hudja, enamna zadjokaya, Mwenyezi Mungu hamruhusu Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, yafanye ye hijra yahahe yase Madina. Yapvo watukufu, ngarandzo resheleze zanu, sontsi pia, ukaya pvanu sisi ripvwa mission, hunu duniani hunu, ye mission ranikiwayo, ridjere na kulia Mwenyezi Mungu, ritsimshirikize na mba hini tukayo sontsi pia. Yawe ye mndru udjo tekeleza, yawe hatekeleza, ye mndru udjo tekeleza, udjo tekeleza. Ngo wisoni, ko watekeleza kwa ungana na ngweli, ko watsutekeleza kwa ungana na ifa. Na masheria wontsi pia, hadithi yasomwa mara zindji, Mtrume yarambia ukaya kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wahangu wontsi pia ngwandjia pepvoni, illa man aba, yadjiruhusu. Ngeri zisana sana, waswali, waswali, ngeri zisiwa, endo ngeri tunazaye pepvoni, kapvatsi ya kujiria. Maswahaba Mtrume wauzisa Mtrume, ومن يأبى يا رسول الله؟ Endo hiye mndru ashonga ya djuhala ya udja pepvoni. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakaonesa ye définition. Haramba ukaya من أطاعني, emndru udjo nitwii, hatwii ndawe, hatwii Mtrume, من أطاعني دخل الجنة, emndru udjo nitwii ngudjo ndjia pepvoni, ومن عصاني, emndru udjo niasi, فقد أبى, mwonde ya hararia. Mkabati mndru udjo kamsoke kwa mndru pepvoni, waya mbele na mndru na. Ekufanya mema, siye ndiyo, Mtrume harambia, omrudjio, no mharayo, omrudjio ndini, no kwa mndru, na mwa mndru. Ndo maasi ya watu suhana. Mbo izo ni, izo ni ndemufu. Na yeye bwana Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yamba ukaya, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Namfanyie bilan yahanyu, raha mdjafanyiliwayo, udjuwe ze handicap ulizo nazo, eze avantage ulizo nazo, ezi nini, eza bari nini, eza nibadili nini, eze mwizo mwanadamu uliwa, haina mdzima, ufanyishe sabisho, haina fanyiwa, wakeka fanyiwa, ya kudjo kuno résultat, ya kuyoka wanu nadjii, hau kudjo nadjiye, ikakadja nadjii, kasina mdru wa yaredjei, yadje yafanye, ya kudjo kuno moni, ya kudjo kuno. Watukufu, ikaya rifungua ye twaa ya Mwenyezi Mungu. Ngarine ya mndru ya ni. Rika udja ni mndru ya mwanadamu. Mwanadamu yadjo udjifikiri. Kaya mimi twaa wa Mwenyezi Mungu. Eza bali ni uswali, ni ufunge kumu. Karungana riyali fele eji. Yapvo, mimi twaa, naam, iyo twaa, iyo damu, iyo twaa. Sha pvanu mrongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarambia ukaya, إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Emawali wa Mwenyezi Mungu, wo kwariya iho wendao, wala ubadjiza watukufu wa Mwenyezi Mungu. Ema walimu wa Mwenyezi Mungu wa mwamini, الذين آمنوا وهم يتقون. Ndo wamrika yawo amini Mwenyezi Mungu, warudi wo wa Mwenyezi Mungu. Wanazioni wafasirie aya inu, الذين آمنوا وهم يتقون, ye imani zo pia ngazirambuwao, she kalimatu takwa, ndo wandru warao, wano wahara, wano wahara, nano wahiri. Basi, endrongo iveni yo, endrongo ya wana Mwenyezi Mungu, si ufanya ibada zinji, si ndo unafunga hayo si, si ndo uhime masiku kamili, yo na kuya kwa wazo kweli. Sha ye twaa ya kweli, ndo uranzi Mwenyezi Mungu ya uranzi. Ngamina ya pili, ngamina ya pili, yo na ya tamasha. Kaya, ngemo tafika nani? Ngemo wendjao, rifunge mfumo, rifunge na mfumo, rifunge na mfumo mzi. Mfumo mzi yo na ndoto 20, rifungue pvadzima, riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mpeni kadha na kadha na kadha. Ngamina ya pili. Kaya hako mengo shenda, au mengo minane, au madjana, mtu sana exagère. Au mengo minane, au madjana, walo pvanu wadjosifanya. Wadjosifanya. She habari iyo na wami, e habari iyo yetewa mino kaya, wako fulani na mzirezi. Yo mese 1% au 2%, ila mama na mama. Ndo watuishia. Kwa sisi si kwa, yekana mbali kwa ngerendana. Sha sisi kwa, yekana mbali kwa ngerendana. Si kwa, yekana mbali kwa ngerendana. Sha sisi kwa, yekana mbali kwa makosa. Mke tayari usiku kamili, yafunge tu, ye masihu ya swali hata watesi. Sheka hata wabila kosa tshimaka, uranzi ye mnamsi ula wa mvura. Abo sawa na nani? Nge mana kwa wasiya wa Luqman al-Hakim, wakati yakahusu ye mwanahe, hamwambia ukaya أقم الصلاة. Notekeleze swala kumnai mwana. وأمر بالمعروف, udi udo amrisha ndjema. وانه عن المنكر, udo haraza mbi. Basi wakati Luqman yamwambia udo haraza mbi, hamwambia ukaya واصبر على ما أصابك. Tsena usubiri ulimwengu ukunda. Haukaika udo haraza munkar, woto hundana na taabu, woto hundana na baya. Sha usubiri. Watukufu, karitswa lazimu, hautarajia mano wotuka wontsi pia, izo ndo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uomba Mungu biidhnillahi karim, Mwenyezi Mungu yahifadhwi. Mwenyezi Mungu yahifadhwi, riponesha shawa kwa mroni. Sha mani kapvatsi mndru wa ngozini, ili ya mwe mahimu. Mwenyezi Mungu yadjaaliya, zeno wazini nga mdogo mjaba, mwana ula leo na usomo Qur'an, na kuziwa mkwesa kuna tatu. Mwenyezi Mungu yadjaaliya mfai, Mwenyezi Mungu yadjaaliya mfanye jitihadi. Harumwa wana wanu, na wadjo mndru wangu, ndo kafanya kalima tu shukru, mdjo uchuza mapesa, sisi radja kufanya kalima tu watu, kana mporta bai. Karina kupata maji. Singara no sibarwaji. Ili rimwone serikali karidja paro puza. Yabo karitsutamba hindru. Ridjo tshibiri wangari funga sana masana sina nini. Mwenyezi Mungu andjaaliya rikabo wambe ko hina sina nini. Sisi karidjaba na sina garantie. Shenge univu, wangu tsi uvu, leo tsi diwaza, tsi mafilia, hakika ni mayo Mwenyezi Mungu وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ngarangalia harumwa mashujaa. Iwe ngarangalia harumwa, ijo mkirishia harumwa, wa mkobali, nga wa mkobali, wa keshe ya wasole, ngapvo walo tshuma ya, wa mkobali, ijo mkirishia harumwa wasole. Mtsu hapvo ntsini mahalo bayi wa yukenda muno. Shito mkinisha mkariani. Ya, mna mna mza yafilisha. Zinu mza yafilisha izo. Lazima pake mdzima ya sema laya. Ya mabekane na shetwani. Baba ni mroba dini. Nani rasala. Mkwambia leo. Mawu mmoja nabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kitu kuonesha. Ya hena na Mwenyezi Mungu, hena na Mtume ya Mwenyezi Mungu hamuuliza Mtume. Hamwambia ukaya, يا أيها النبي اتق الله, na Mwenyezi Mungu. Eka mwamini Mtume Mtume akanaiteza ilimi, hata Mwenyezi Mungu akakwambia, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, Mtume akanaiteza ilimi. Iyo, ino beshelea. Iyo washelezana. Ili sontsi pia, insha Allah Taala, rikubaliane. Ikamba ndiye mana ya ukaita inga, ya ukasa bangaro wa mjini, wala kasa baro na ndayai, wala kasa baro kadha, shangu ambiyo lelo kaita inga, mahoma kujuru kaita inga. Wakama sisi mama Usmani, mama Usmani alayhi salam, sisi tufanya makosa, mimi nifanya makosa, ikati wana kufanya makosa, simwambia ukaya, Mwenyezi Mungu, ya wanga mpatso, ngamulindo, kamwe mtu anafanya makosa wangu, unadekea kati mbaya. Usichofikiri na watu wanajifujao, ramesi na ndazema, ukama sisi na ndazema, sha, esere ba habibi ni mrafu, kwa kula, sha kwa zungu parana, wanakonana, kwa kuono fundi. Kuono fundi ba maliyo, kuono fundi za ndao, ayema no fundi ba kaita kilaje, ni kwa mwenye. Kwa mwenye kabisa, kwa mwenye hiyo. Kama unamungana mna mjini, halafu ye mnu wao ya wabalia, hari hapa pia mkaya karibu mjini munu, sipatsi aibu. Na mna Mwenyezi Mungu ni sipatsi aibu. Heni mrase tupatiana. Halafu, wangu enea kumoze ndogo, wa uharumizo. Otoshe mna kujua leo. Iza jini, ule mkia wambia kwa msipatsi aibu, msimfanye roho nzuri kabisa, na hapo sadamu. Ana hapo sadamu. Ana kuna mgaraba kaita kidana, na kadha, kadha, kadha. Sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfakarizi, waja wa nafsi wa mwambia, habari mwana mwambia kaita kidana, ni mwana, kutafika zama kaza, mwana mafika zama kaita kidana. Mbugere kadishiria kwa sababu, hakuwa kwa kama kaita kidana. Mbugere kadishiria kwa sababu, Mwenyezi Mungu ndiye mwananya. Ittaqillah, yo nde namna ridjofu kasontsi pia. Iyo ndzima, eza pvili, enamna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuka hukumu, si lelo mna wa Ulaya, kuparo wazi, kamusa, la peine, hususwa la peine, la peine ya uvio, ya tsami. Si lelo mna iyo, si lelo mna kuparo wazi hayi. Awe kone zioni, ndo fanya zikizano, ndo pare mazinao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udjori hukumu, sontsi pia, hamangu hukumu mdru mdzima, udjorongoa nasi pia. Wakati mdzima, heni mdru ususwa naye, yajibu. Shakana kwa kukana wana kamu mzo, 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 fulani. Sontsi pia na kwa kula wakati mdzima. Ye mdru na shaka nizo, ika hende maka mdru kwa zawe, na dosi so wana neka wanaza. Na dosi so wana neka wanaza, togo be kwa, na kwa togo Mwenyezi Mungu atuishia. Yo kwa ntese milioni za wanadamu. Wenda kwa mwenye Arafa, watusemaza, heni mdru ambao ye kwa ya, henu na ya, ina kwa mbao ndo. Si Mwenyezi Mungu. Enga mdru na shaka ka Mwenyezi Mungu katuishia, au kaselewa. Kadelu yo. Ngaridjo hukumu nda sontsi pia. Lera ndzima. Ka nafsin wahida. Hama nafsi ndzima. Mwenyezi Mungu, Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, haramba ngaridjo enda pvo bangweni kiyama, rihime usoni mwa Mwenyezi Mungu, riuzisiwe masuala yake. Yo tsi suala dzima, yo mkinishiha ilo ya uzisiwa tsi lilo mimi niuzisiwa, ne uriziswa mdru mdzima, sontsi pia ni mdru uzisiwa na hahe, ni mdru mdzima aridjibu, yaishiye izo, yajibu, no yajibu, no yajibu. Hama nde namna kuomba zinu wazatu. Nasi, masuala mane, watukufu. Masuala mana, Mtrume ngu akidisho. Kakapvatsi mndru udjo roha hosoni mwa Mungu, raha idja uzise masuala yao ya dini. Heni mndru udjo uzisiwa anu umri. Ena isha ukana mndru wazalwa hata udje ufe. Na mndru wabaliri hata udje ufe. Ye ufanya. Eupvisa mambo mawili. Lo nandani. Ngapvadjo dja suala la pvili. An shababi. Wo ushababi wahaho, upvisa namnadje, ufanya ndrongo hindri. Wapvendji mashababi, mwahundra bahati, mwambilwao, kamwe mwisabulwao leo. Yaani, amesema mtende yani kwa chaka mbili mnei. Mndru mako kaya malindo hata kaza sulema, ndrongo miraru yaru, ndje nito ha Mwenyezi Mungu, wakati kawa eno hasu maisha ya mwono na lelo tawo. Ulika wasi. Mwenyezi Mungu kwanza oneze ibada za nyama sahihi. Yaone ukweli wa hali wa Mwenyezi Mungu, ne twaa ya hali ya Mwenyezi Mungu. Aba sahihi, mwandzao na maasi, maasi mwandzao. Kiasi wakati uko maasi mwana ni hato utawa, hauko sijia mjia, uko jawa na mwili. Kana una na sote sote. Sote sote fanya. Kama usho yamba. Uno wakati mndru alindao ya jana Mwenyezi Mungu. Basi baada ya ushababi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo uzisa suala ya husiana ne mali zahe. Luko ye mali yo ngiyo na masuala mayili. Komze, ye mali warumia randzi usiku na mbeha duniani, ye uka uhundraje? Uka uhundraje ze mali izo? Kodjo hamba, kamikarakara, kamau, yeka ya witsi, yeka ya kala, kodjo hamba ye namna wahundra ze mali izo. Nge baada uzimungu. وكيف أنفقته؟ E uzirumiaje? Kapvatsi ndo hundra ba, ngodjo uzise namna wahundra, udi uzisiwa ye namna ikayao, ndo warumia. Watukufu, masuala yao, kaya uzisiwa, wanu wadjo uliwa, إما إلى الجنة أبدا، imma wende mbepvoni daima, wende wabakishe iyo, Mwenyezi Mungu nadjaanlie rike wontsi kambwa pvetsi, وإما إلى النار أبدا، hau wo ngodjo pvewa mloni, wende wabakishe iyo daima. Pvaka izo na binadamu rufanya tahadhari, reshelele, ritsudje rikafilisiwa ne dunia inu, ritsudjo nge djuri safuna ili, ritsudjo sisi ne djuri safuna ili, haina mndru ya reshelea Mwenyezi Mungu, mndru ya relekeze mna mna haya kutomu, na ye mpenzi, ya relekeze mna kaburi wa haya, akitana na lale wala heshe, kwa ngombe zikala yezao, ففي ذلك فليتنافس المتنافسون. Wandru washindane, wandru washindane. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم وجزاكم الله خيرا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما الآن نستمع الدعاء من الوسيلة الشافي، بداية مع فضيلة الأستاذ أنصار عبد الرحمن، والقسم الثاني مع سماحة الأستاذ ونالي عثمان، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الله يا الله يا الله، يا ملجأ الغوث يا غوثاه. الله يا الله يا الله، يا ملجأ الغوث يا غوثاه. بسم الإله وبه بدئنا، ولو عبدنا غيره شقينا. حبذا ربا وحبذا دينا، وحبذا محمدا هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعوناك استجب آمين. اللهم لولا أنت ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا. أنزل سكينة علينا، وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمين. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا. ربنا جمعهم علينا، وفق الأحاديث التي روينا. فارددنا اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا رحمن يا رحيم. الله يا حي يا قيوم. الله يا قوي يا قدير. الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلوك. الله يا لطيف يا عليم. الله يا رؤوف يا حكيم. الله يا تواب يا حليم. الله يا وهاب يا كريم. لا واجعل عندنا الله يا مالك يا مقيم. الله يا مالك يا قيوم. الله يا مولى ويا نصير. الله أنت الملك الكبير. ليس إلهنا لك معجزنا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا شاكر يا شكور. الله يا عفو يا غفور. الله يا عليم يا خبير. الله يا فتاح يا بصير. الله يا ظاهر يا جليل. الله يا باسط يا رحيم. الله يا صالح يا جميل. الله يا حافظ يا كريم. اغفر لنا وتب علينا. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا غني. يا بر يا حنان يا الجنة من غير سابقة عذاب. وأوصوا إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم اعف عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم سامح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم أعز أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم مكن لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم أيد أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم وفق أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم احفظ أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم احرس أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم اجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، آمين. اللهم ارض عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من والاها، وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم سهل لنا مما نريد، نجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا مما نريد، نجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا مما نريد، نجنا مما نخاف. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحاضرون الكرام، نستمع قصيدة مع أولاد الإمام. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. Kwezi mafundi watru watukufu, kwezi mtukufu préfet wahe le jera lahangu, madocteur mahuriya wapvitao watendelwa nde mwananyasi docteur Tajiri. Notabilité, madhwamana wahe ntsi, wanama makao, mtukufu secrétaire général wahe commune ya Mloya, wanama makao, mtukufu mwakuya wa hezi nde kawaida zahanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, siwakiliyo pvanu, ne baba ukali, nano mdji wa Imazaha, no mdji wa Mtsudjini Ngome, ne zifamili mbili za Mlola ne Mlolo. Ikao, efamili ya Mlolo, mdjomba hatru Abdul Kasim Swalih, hazalwa, hau halawa harumwa le daho la almarhum mze wahatru, mze Djai Mlola, nana mze wahatru almarhum mze Djuma Mshahama, nana mze wahatru Ahmad Athmani, akaudjulwa hamba Bandesh. Mze wahatru Bakar Kasim Swalih, nana almarhum mze wahatru Ali Kasim Swalih. Wandru wao wapviri, Mwenyezi Mungu ngudjaliye kawa harumwa rahma, inshallah. Ama wema wakala walona ilahi wa masa, watrendelwa ni Alhaji Mwinyi Bashir, nana Sergent Abdul Malik Karira, nana Mohamed Hassan. Ikao, ngwao wana na shuhao, wale wako, wale wana wakao, wako waruma. Ni mwana shiwa Yusuf Taibura, kotulwa Habelon. Ikao woyi, mwana wa mswa bwana harusi, sha hapvitse na halolo, ni mwana wa bwana harusi. Kawe mwana na mbali wa Athumani, wa Athumani Djai. Ama bo, walo wanu, okwadjuka na shauri, batsina mze, kawo mdjo mihana mwa ale, mze wa Alhaji Ibrahim Kasim Swalih. Ikao inaonesha kwene swala la ya, ama bo, hena hali ya kaniyo, shafanya msafara mahsusi, hata jeke na sinaibanu, ishuhudie mbele. Upande wa bibi harusi, oye binti wa almarhum Ali Shami, ikao halawa harumwa le djidji la Mtsudjini Ngome, ikao ngwakiliwa pvanu ne mwanamme wahe, mze wahatru Alhaji Sumuti Ali Shami, ikao basote wale mungu na sinayi. Ikao bibi harusi woyi, hazalwa ohanduza almarhumu Mze Murida Kabuli, nana mze wa Sheikh Mdhikiri Kabuli, nana mdjomba hawo Sufa Mali, kabla na yezi ngama na basayi, ama bo, ne daho ilo, ilo, tunu uongozi wa Mali Ismaila, chache za haku, ili rizingamishe wanu. Hau isakaya, wanu kano na kumwa wanu. Wanu wakeli ni shukuru ya kumwalemu. Nditse na mali shukaya, leka lepanda kile jiji, shamsi ya hata mushkil, manama ya maibada. Mana rikudja pvanu, risukutishe, ruhishe suna miongoni mwa suna ya Mtrume za Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, na ndo kutoa shahidi harumwa ye daula ya mze wahatru, Abdul Kasim. Ikao ye daula yinu, ngiyo na wana na wadjuhu, ikao wana wao leo, waka sababu, wadje wadjuse mze wahao leo, yalawe harumwa le leya la tumo, ili yangariye le leya la swarafa. Mwabe kwezi, wanu wanu wake, nipesheni marahaba. Mana kamuru ajezeji, akamtia furaha mngori yoman, harumwa ze nafsi za mwanza, harumwa ze ahli zinu mbili, nana mdjuwa ni mazaha. Nami dua mayamba ba, inshallah, ngedjoka mwafaka, na ntsi kamili, na mdjuwa ni mazaha, na mala ho mwema, mayilikao, na mtsanganya ba. Mdja ha salama, mbili, harumwa ndziya za rehema, na inga mdjo waswili, inshallah, harumwa furaha na raha, harumwa malaho matukufu ya hanu, nuneka kapvatsi za zidi, inshallah. Basi, ngatsoka ya shughuli kama ila hama daye, eka waswili, apvasa yinu wakati hama na unu, yoka wajibu, imbara ulo zo ya djiba, yatola Ahmed Mahrous, haonesa ukaya, e bwana harusi mtukufu ya lazima, ya kuna zina apvasa yinu, nge wahenda zitani, nge mabaha, wahenda zitani shoba, hakumfumbi, ile ndio kauja, ni mchada honi, ni kama wameti. Awe mzee na karibu bani, ni ndio mtekelezi wa Ahmed Mahrous. Na mdjini wa Shishiri Ngoma. Ni kapitali ya Habu Mtsudje. Na mdjini wa Habu. Mbapvani harumwa Hambu. Lele jeshi la Mbapvani harumwa Hambu. Lele jeshi la Zadju harumwa Hambu. Lele jeshi la Mde harumwa Bambao. Mde harumwa Bambao. No mdji wa Mbule harumwa Bambao. Mdji majirani wahatru. Majirani wahatru Sereya harumwa Bambao. Ngudjo mwaswilishani ha salama, inshallah. Huduma ndziya raha, fundi mtukufu, kama wabeze, wala kupana mkuu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangalizi watukufu wa MWNB, wakati nda unu majilisi ya Sakaza Kivu, ikayao mkabwadzima ni mwananya ni Muswandu Muhammad, ikayao nda kaurialize ye majilisi ya leo inu ndeni mwananya Darkawi Hassan Waili. Ama hu Darkawi Dalisa Muswandu hadjatimizi majilisi ye namna ikao nda yapvira, yapvo ngarishukuriyao. Nasi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, rike na kheri na salama na afya, ndola ndjema na baraka, inshallah, ngarudjo kaza pvanu, rendez-vous ndo masihu, harumwa itwarabu.